Mana? Mana? Apakah kau kira aku Rai Budian? Nang? Mana? Apakah? Apa dah emak boy? Orang lo kan kerungan tu le peke tak dingin-dingaki. Pola keng kopok yo. Kora Budi kak. Sambil demak kaki kami ki puru mule. Cami cara main ni bine. Kira kopi tu le. Apa kebiaki kopi tu le? Tadi kang cengengan. Tadi kopi kak. Iya meleng. Apa? Ngucat tadi mese. Otang, kabar lebih isi udah gua. Kuliah otang. Mbak Mala. Au tanga kopi na. Ya. Sepas utang melolo nang sebodi kita serai sambil mun laken tak pelak cora beti. Yella bala laku bingkolai serana. Saya ngajak karo panah dadan ya. Deki main kare dadi pas ngajak kambu. Kita jangan cerajel ya Kima. Tarimun siru doang. Lama air cak nyak banyak bentam oleh poin. Oh iya Mayo. Seket ya, seket. Seket. Bemahayu sabot taruh nang. Atas. Oh iya. Tadi pasang ya. Enggak kedin. Dul. Oh, mendang kok saya menang ya. Menang ya kok ya. Loh. Ki lanjut dah. Lanjut Mayu. Oh iya oke. Bocah boleh. Ya kak kopiin. Kak, demak boleh cek kaki ki puru mole. Neng rah. Nyak tanya nek bini. Gendeng dong kaki jimat. Lu orang neng dah. Medul, belum lagi dul. Ada. Din. Ada Kemat. Oh yang mana yang kau menang boleh ya? Duh, lancar teh. Kuasa mon sate. Empuk mana memang pengen pulang tempat nyaman. Duk nginjem pesen yang lebih muda. Itu tinggal jawab se. Sih anu kita cerai. Gimana deh iya mah? Ki ngurus pesen tur ngawi Bang Dudin. Oh iya nih.
Lanjut ya. Lanjut. Oke. Gerutnya beberapa gerut. Sekat. Kok satos? Satos. Sekat geman. Sangat tadi. Derem banget. Bah, pula main barengan gerut. Aduh, lara tuh cek lah ke rumah itu. Merut, kok corut kayak pentarut. Mai dul, Sekat. Kaping kok. sekat. Sekat Rod. Di sana. Din, Mati dul. Mati tang di. berarti kok menang ya? Lihat. Lanjut main dia. Lanjut mayo. Ya mun kok lanjut derem madul cek ya modal tak ada kaki. Ki muliang kok ngene modal lu ya. Demak agak kirut, encan nyerawat tang kake. Ini rau tang derem mama cek ya modal tak ada kaki. Marah apa cek rasa pas ngan reki pura cer blatir kaki dia. Gede tok oleh badin meletak atau melidin. Orang ngak kaki je congkero bengal kabinin na cok. Mat tinggal mo sonre. Kita tahu ketang matu kaki ya. Kabala, kerolan sindi matua ka lebun jere kake. Tak kira laban aki mun manton ngak kake je. Yo, lanjut. Cek le kerorek kere me. Eman. Kos kocek ya. Ya. Lurah. Lanjut derem, mamam pendala tada kemat. Abang jadul, berdaya deh. Luhi kana. Ayo. Mio. Mana? Apa kak? Lo harap apa mon kakek ini? Nengenang cek ting settingan. Engko de jadi kayak ngeraga kakek. Kakek nih bini ngibesial. Cek saking angko tak bini kakek. Mungkin tanggudi tak kira melaran dengan ria. Berarti kakek kasta bini kok ya kak? Kasta sebelum kole. Can engko abini kakek sangku terus nyaman nah pola nanan kelebun. Ternyata kakek makanan kelebun tak sang keletunya sakoncon kok kebelek ka. Ambu kak, seterus sakit. Kurang apa tang bapak ke kakek? Ini pas waktu wadah mau cari selaki ha. Pola yang sangku kopong kok. Mun karong kok seitokol di kakek kak. Karotang beden si sakit. Tapi mun kakek minatang bapak kak. Beni karotang beden. Makitang ateh ancur. Kerolan sindi matua ka lebun jere kake. Tak kira laban aki mun manton ngak kake je. Saya nggak cong. Engkau matur abi ini nah. Ken kakek mereka ngakat ke mana dia. Tanggung jawab lah pasancan beken.
Cuma bening kok pas lepas. Bila beuy kaki butuh kasengko, ngabele nak. Kaki beni anak manto, kaki lagi anak ongku bingko, ngeding ya. Ben kaki na, saya patarema apa beden lagi na. Cekku sengkuan. Ken lagi na siap ngucak ko bilto. Berarti lagi na siap tanggung jawab atas oding kaki dia. Saya nggak cak tokaran ya. Hilang kok ki mulia. Iya, Ya Allah. Mantera beki paring lancong umur ya Allah. Ben bisa mas seneng tang bin. Mana? Manang. Manang. Nah. Mana? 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 Le, sengkok saporan. Selama kaki Odi, engkau kita sempat mas seneng kaki sekali. Setiang kok karo kare kastan le. Ingat je ya cong Odi cong. Si paling masake de lemudi dia beni kerong. Tapi rasa kasta. Mun kerong bisa tampoi kelaban ketemun. King mun kadung kasta. Saomur kaki tak kira nemu tampun. Setia impas nak kabeden nak. Kaki kehilangan binin na. Engkau kehilangan tangan nak bi kaki atrakipaten na. Jangan tinggalkan aku. Jangan tinggalkan aku. Aku mencintaimu, kekasih.